Aivar Turt täna sinu naasemine kodulinna lõppes 4-0 kindla võiduga Tartu Tammeka üle. Meie jaoks selles mõttes ka märgiline päev, et kahjuks tänasega läksid ka meie medalilootused. Jah, paraku on see nii, et meie lõpust üritasime teha, mis meil teha andis ja usun, et siin kaks viimast mängu nagu selles mõttes võitsime ilusad võidud ja näitasime seda, et meeskond on seda ka arenenud, aga kahju on ja see, et varem sai neid punkte kaotatud, mis määras selle ära, et paraku peame olema see aasta neljandal. Täna oli see võit kindlasti numbriliselt seda ka väärt, mida me väljakul tegime, et oli päris hea ründemäng ja oli meil võimalusi veelgi. Jaa, ütleme, mis see minu jaoks on kõige tähtsamik need mängud, et me just mängu joonises peame tegema samme edasi, et see on seega millegi märgmine saame alustada. Et praeguseks võib öelda seda, et ka täna, ütleme, nii viimane mäng kui tänane mäng, me ikkagi korrekult arutasime vastase lahti, ehk et meil oli pidevalt kuhu sööta, et oli ruumi väljaku peal, mängisime lihtsalt ja selle pidiks ka heid värava võimalusi, nii et mõlemad mängud ka 4 väravat lüüa ja nagu räägib enda, sest samas oli veel võimalus, mis jätsime löömata. Oluline on ka see, et see mäng oli ka taga küllaltki turvaline, isegi ütleks parem kui Kuressaare mäng, et andsime vähem võimalus ka neil ehitada, nii et eriklikult on ikkagi kaks viimast mängu on küllaltki küpsed ja enne seda oleme ka juba mängu joonisest lähtuvalt võiks öelda ikkagi mängin juba stabiilselt korrekud mängud. Erol Riiberg, 16-aastane noormees ja jõudis täna siis karjääris väga tähtsa tähiseni lõi oma esimese värava, et kuidas sa teda või sellist esitust nagu ise iseloomustad? No ilmselt, kui ikkagi nii noor mänge tuleb, saab jala valgeks, et tuleb ainult tunnustada seda, et nii noorena on siia jõudnud ja on näidanud, et ta väärib seda nagu kohtasin väljakul ja eks ta on trennis käinud ikkagi heast küljest ennast, nii et mul on väga hea meelde mõle. Ja samas on hea näha seda, et meil on tõesti ikkagi tugevad noored, et täna on ega küllaltki noor koosseis, kes mängis mängulisest väga hästi, nii et ma usun, et see lisab Florale rohkem jõudu ja usku tulekul. Jah, siin ka pikalt vigastatud olnud Maksim Kusev, temal kahjuks nüüd täna jäi see veel see esimene Premium liiga värav löömata, aga küll seegi tuleb. Jah, seda küll, et ütleme, et ta tuli hästi mängu sisse, jah, ei tea, mis teha peast toimus nendes momentides, oli mis see teist suure pärast, aga samas Erolil ta on sellegi väravasöödun ja ütleme, ta ikkagi tuli nagu sellemise hea tahtmises sisse, et võibolla siis natukene ei olnud veel nii hästi valmis, kui oleks võinud olla, aga no küll ta ka oma töö ära teeb ühelikul. Mis nüüd edasi? Nüüd on kaks väga erinevat mängu ees, et on mäng Sillamäega, kus on ilmselt ainult tõestamisruumi ja siis väga-väga oluline karikamäng Levadiaga, et sul on ilmselt endal ka päris palju nuputamist, kuidas nende mängudele vastu minna. Jah, no selles mõttes, et teame seda, et Levadiamäng on neist kõige tähtsam mäng, nii et sellest lähtuvalt me hakkame otsid tegema. Et jah, sinna nuputamist küll, et ei oska praegi isegi öelda, et pead murdmist nagu heas mõttes on, et kes mis mängudes mängivad ja kuidas siis valmistuda selle jaoks, et olla ikkagi Levadia vastu täis lahingu valmis, siis too mängu aga kindlasti võita. Aitäh!